Спасибо Республике Саха-Якутии за то, что не забываете о нас. Скоро победим, вернемся. И спасибо большое партии «Единая Россия», тоже, тоже не забывает, помогает. Все, скоро вернемся, ждите. Привет, Нерюнгри. Бу уолаттар гуманитарнай көмө туттулар Саха сириттэн. Оннуттан бу барыларыттан ыытыахпыт. Үтүө күннэн бу Ил Дархаммытыгар барҕа махталбытын тиэрдэбит. Саха сиригэр биир дойдулаахтарбытыгар маннык көмөлөһөллөрүн иһин. Онно биһи бары этэҥҥэ сылдьабыт, этэҥҥэ дьиэбитигэр тиийиэхпит. Биир дойдулаахтарбытыгар улахан эҕэрдэ, чуолаан Ил Дархаммытыгар, биир дойдулаахтарбытыгар күүс-көмө буолар бу гуманитарка барытыгар этэҥҥэ буолуо барыта. Кэрэһин тиийиэхпит. Биир дойдулаахтарбар Саха сирин дьонугар, сэргэтигэр эмиэ улахан махталбын тиэрдэбин бу бу кэмнэргэ улахан күүс-көмө буоларгытыгар улахан махтал буолуохтун. Онтон Ил Дархаммытыгар Арсений Сергеевичка уонна эмиэ улахан туспа махтал буоллун. Оннуттан кэлэр нэһиэк быыбарынан Айсен Сергеевичка ситиһиини. Барыгытыгар махтал, өссө биирдэ. Эмиэ биллэн кэлиэхпит. Атам дьиэтигэр улахан махтал.